Hello, is mise Sinéad Ní Uallacháin agus seo chugaibh mír na siamsaíochta ar RTÉ Ten. Anois n'fheadar an mbeidh mé in ann éisteacht sa tslí chéanna leis an amhrán Blurred Lines le Pharrell Williams agus Robin Thicke riamh arís, mar tá breithiúnas tugtha ag giúiré i gCalifornia go bhfuil an t-amhrán róchosúil le amhrán Marvin Gaye, Got to Give It Up, agus dá bharr go bhfuil íocaíocht de $7.4 milliún ag dul do mhuintir le Marvin, mór an méid airgid. Tá an tsraith Moone Boy le feiscint i láthair na huaire ar Sky One, agus aithneoidh cuid mhaith agaibh duine den gcliar a bheidh i gclár na seachtaine seo chugainn, mar tá mionpháirt fachta ag Terry Wogan. Anois n'fheadar an mbeidh mórán aisteoireachta le déanamh aige, mar sé féin an carachtar, agus é i ról an láithreora teilifíse ar chlár atá bunaithe ar stíl an chláir You've Been Framed. Tnúth go mór leis an gceann san. Agus ar deireadh ar fad, Johnny Depp bocht, b'éigean dó sos a thógaint ó seit an scannáin Pirates of the Caribbean, tar éis dó a láimh a ghortú. Bhí air eitilt a fháil thar n-ais go Meiriceá le dul faoi scian, ach leanfaidh an scannánaíocht ar aghaidh gan é, agus eiseofar an scannán i lár an tsamhraidh. B'in agaibh iad, scéalta siamsaíochta an lae. Ná dearúdaigí sinn a leanúint ar Twitter chomh maith, le bheith breá eolach ar cad atá ag titim amach ó thaobh na siamsaíochta de.